tšau sõbrad , tere tulemast tagasi mu kanalile . kui sa oled siin uus ja mõtled , et kes see veel on , siis minu nimi on Maarja ja mul on ääretult hea meel , et sa oled mingit pidi mu kanalil siin leidnud . ja ühesõnaga ma siin lihtsalt chillin . täna on laupäev ja mul on täna nii hea olla , milline kontrast on ju . eile ma mõtlesin , et ma suren ära ja täna mul on täiesti nagu täiesti okei olla . nagu mul on hääl tagasi . nüüd mul hakkab hääl ära minema või ? Okei. Mul on tegelikult hääl tagasi ja mul ei ole enam palavikku ja nagu noh , ühesõnaga nagu polekski eile nagu mingi pool surnud olnud , on ju . aga see on ainult positiivne . ma pole täna veel midagi söönud , kell on 11:20 ja meile tuli Kaspari ema siia . Nad läksid praegu Miiaga jalutama , nii et mul on selline vaba hetk täiesti põhimõtteliselt . ja ma praegu tuulutan meie nagu elamist , sest me oleme kolmekesti siin põhimõtteliselt 8 päeva non-stop lihtsalt põhimõtteliselt sees elanud , nii et veits vaja seda nagu õhku värsket siia , et tuulutame selle higihaisu siit ära , on ju . ja kakahaisu ja ma ei tea , mis haisud siin kõik veel on . sellepärast mul on huksik seljas , sest mul on kõik aknad lahti ja sellega on nii mõnus soe siin olla niimoodi lihtsalt . ma ei tea , ma armastan neid , ma lihtsalt , ma armastan , mida me teeme , ma ei tea , kuidagi nagu . okei, see oleks vist imelik ka , kui ma ei armastaks enda tooteid , mis ma müün , on ju . ühesõnaga , let's do a smuuti . ma võtsin tegelikult banaanipoisid juba välja , need ongi need banaanid , mis sa nagu noh , sa ei söö neid lihtsalt ära , sa paned smuuti sisse ja need on perfektsed . see , et nad veits on sellised , ühesõnaga need on need perfektsed , nad on magusad , head , perfektsed banaanid . tegelikult ma tahtsin rääkida , mul on täielik teema , millest rääkida teiega tegelikult . mõned on küsinud , kas see mahub , ei mahu . One second , ma pean välja mõtlema . mu tripod on siiamaani katki , nii et ma pean välja mõtlema , kuidas , kuhu teid panna . ma mõtlesin , ma veits siis pläkutan oma sellest tervislikkuse teekonnast . Mõned , ma võtan võib-olla mingi 3 inimest küsis , ei olnud nagu mingi kõik küsisid , võib-olla mingi 3 inimest , oi okei, see on juba paha . see on juba pahasti , aga me võtame selle pahasti osa ära . ühesõnaga , et mõndasid , ma ütlen , et mõndasid huvitas see , et kuidas mul siis see tervislik toitumine läheb ja kas ma olen jõudnud trenni ka minna , on ju . ja palju ma olen alla võtnud ja blablabla bla, bla. Või et mis dieeti ma üldse teen , on ju  ühesõnaga , ma mõtlesin , ma natukene jagan , et ma vist umbes 6 aastat tagasi võtsin alla 20 kilo ja täpselt samamoodi , samasuguste meetmetega . ja ma tegelikult ei ütleks , et see on dieet , vaid tegelikult ma ütleks , et see on lihtsalt see , et ma valin , mida ma söön . ja ongi see , et alguses esimesed 6 aega , ma arvan , et 6 aega läheb juba  ühesõnaga , alguses ma võtsin väga karmilt , ma ei pannud oma kohvi sisse isegi suhkurt . Ma ei joonud üldse igasuguseid suhkrulisi , gaasilisi jooke . Ma ei söönud saia , ma ei söönud makarone , ehk siis nagu jahu , kõik sellised asjad . Ma jätsin välja kõik magusad asjad ja kes mind teab , see on minu jaoks väga-väga raske . Ma jõin ennem ära põhimõtteliselt iga päev 2 liitrit Coca-Colat . ja see ei ole liialdus ja see ei ole nali , sõbrad  ja see on väga halb , see ei ole üldse tervislik . ja siis mul oligi vaja kehal sellist , vähemalt eelmine kord mul see toimis ja ma arvan , et seekord ka , sest et mul tõesti see magu sisu ei ole enam nii hull , kui ta oli ennem . ühesõnaga , ja siis ma tegingi niimoodi , et issand , ma ei saa 2 asja korraga teha , lihtsalt Maarja õpi ära . ühesõnaga , siis ma andsingi kehale kõigepealt sellise nagu paugu , ma üldse ei tea , kas niimoodi on õige teha , et ära nagu , et kui sa ka tahad teha mingit dieeti , siis ma arvan , et igal inimesel on omaenda mingisugune nagu asi , kuidas tema keha töötab ja kõigil ei saagi nagu see sobida näiteks , et ma üldse ei ütle , et nüüd sa pead ka nii tegema või et ära võta siit õppust . et mina kunagi lasin teha endale selle toitumiskava , mille järgi ma siis
alguses üldse hakkasin nagu tegema. Ja siis ma sain sealt aru, et okei, okay, et ma pean oma magusa, kõigepealt ma pean oma maguseisud kontrolli alla saama ja siis ma saan üldse rääkida mingisugusest nagu dieeditamisest, ütleme nii. Tegelikult ma ütleks selle kohta dieet üldse. Ma ei teagi, mis ma ütleks lihtsalt selle kohta tervislik toitumine, ma arvan. Sest dieet on ikkagi, see sõna on nagu see, et sa nagu, et umbes et need portsionid, et söögi portsionid, ma arvan, aga ma ei vaata üldse mingit portsioneid selles mõttes, et ma ei kaalu oma toitu mingit pidi, ma ei nagu, jah, ma nagu, ma alguses keelasin süüa endal magusat, et ma saaks lihtsalt sellest magusa tundest üle, aga ma nüüd olengi teinud niimoodi, et mul on ikka mingi üks-kaks sellist nii-öelda cheat date, kus ma võtan ühe mingi šokolaadi või siis nagu, okei, okay, Coca-Colat ma ei ole tõesti ammu joond, aga ühesõnaga jah, et mul nüüd enam ei ole see enam nii karm, aga ma ikkagist nagu pigem üritan teha neid valikuid, et kui mul on võimalus, et kas ma võtan saiakese või salati, siis ma võtan ikkagist salati või siis, et kui mul on võimalus, kas ma võtan Coca-Cola või vee, siis ma võtan ikkagist vee. Või siis ongi, et näiteks, et ma ei tea, kui mul tuleb magusisu, siis ma teen endale smoothit. Ma nüüd korraks hakkan tegema, sest muidu ma räägin ja ma ei suuda samal ajal midagi teha. Dragon Fruit, see on väga suur pakk, kilone, see on kilone pakk, Dragon Fruiti Coopis, see oli reaalselt mingi 6 eurot ainult, nii et who wants Coopist saada, nii, tähendab. Tähen oma smoothi sisse ka veel kaera helbeid, et ta nagu täidaks, aga mul on vist need tavalised otsas või? Kuidas mul siis see, nii-öelda see tervislik toitumine on läinud? Ma ütleks väga hästi, arvestades seda, kuidas me enne sõime, siis väga-väga nagu hästi. Et ma ei söö enam nii palju paskendale enam sisse, mida ma võibolla ennem tegin on ju. Ja ma söön hästi palju vett, joon hästi palju vett, seda vett. Ja see on ainuke vesi, mida ma suudan niimoodi juua. Ma muidu olen hästi halb veejooja, et mul peab alati olema mingi pisike maitse juures või niimoodi, et ma võtaks kraanist. Tegelikult nüüd ma olen kraanist ka hakkanud vett jooma. Ma olen väga tublisti saanud selle veejoomisega kontrolli alla. Mul läksid kõrvad lukkulambist, väga huvitav. Trenni. Trenni ma ei ole jõudnud minna veel. Aga ma väga ootan seda. Mu riided lihtsalt seisavad seal kapis ja karjuvad, et come, Maarja, tule. Tule meie juurde. No, see saigi nüüd otsa. No ei ole hullu. Et tule meie juurde, teeme trenni. Et nüüd on uus kuu. Nüüd ma mõtlesingi lausa tegelikult tellida selle kuukaardi, et ma saakski minna niimoodi, et algul ma arvan, et mingi ükskord nädalas trenni, et kõigepealt selle keha liikuma saama, mis on nagu 80 mul praegu. Täiesti nagu, no. Et ja siis vaatame edasi, et kõigepealt peaks nagu lihtsalt liigutama ennast, ma arvan. Nii. Nagu see nagu, aa. Ma olen ise kaduses praegu, kus alumine ots on. Et juhe või midagi. Ühesõnaga, siin. Leitsin! Okei, okay. Enda kodus asjad ka tund tavakas. Ühesõnaga jah, ma ei tea, ma loodan, et sellest oli, et see oli midagi nagu põnev kuulata või et saite aimu. Et jah, et ma mingit nagu dieeditamist nagu ei tee, aga et ma kontrollin, et ma söön tervislikult. Põhimõtteliselt. See on mulle ja see Kasparile. Kaspari nii hullult ei fänna neid smoothist kui mina, nii et talle piisab sellest ka. Nii. Nüüd ma proovin midagi hästi kiirelt kärmelt koristada, nii palju kui mulle seda aega antakse. Muideks! Ma sain endale uue koostöö Northern Smile'iga. Saan proovida nende hambavalgendus komplekti ja see on nii lahe. Ma ju tegin oma hambat korda ja rääksin ka, et ma tahan hambaid valgendama minna. Aga nagu öelge, kes ei ole mugav. Ma saan kodust seda nüüd teha. Nagu what? Nii et ma arvan, et
Ma täpselt veel ei oska öelda, kaua ma seda nagu proovima pean. See pidi olema vist individuaalne, et kuidas kellegil nagu see toimib. Tahe, et ma saan seda nagu katsetada. Ma arvan, et ma olen suht kindel, et see toimib mega hästi. Ma olen seda näinud ka, keegi ka rääkis sellest minu mielestä. Ma ei mäleta täpselt muidugi kesse. Aga siin on isegi see, ma ei julge vaadata, ma arvan, mul on kõige kollasemat praegu. Aga siis ongi see, et siis ongi seda after on, vaata, hästi näha. Oh my god, ma ei julgegi vaadata. Siia poole peaks veel minema. Okei. Ühesõnaga, nii et ma hakkan, kui ma terveks saan, siis ma hakkan seda katsetama. Ma olen väga, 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 väga elävil. Kindlasti näitan teile, kui ma seda esimest korda proovin. Ja kuidas see siis toimib. Ühesõnaga, tänane plaan, must be, on koristada. Ja ma ei saa aru, mis värk on, mida ma valesti teen nagu. Või nad peavadki üksjalt ära närtsima või? Ma nagu kastan neid nagu nii hoolega ja nad on nii nukrad. Nad on nagu nii nukrad. Ma ei tea. Võibolla nende aeg on siis läbi või? Ma tean, et nad vahepeal nagu surevad ära ja särkavad taas. Ja nii või? Ma olen linnadega väga halb. Nagu väga halb. Tšau, Timo! Et me tahaks koristada veits. See Miale meeldib hästi oma tatist nina minu külge pühkida nii, et this is that. Ma panin sulle just multad, et ma saaks koristada. Ja vaata. Ema saadab last multasi vaatama nagu väga, väga halb, aga ma niigi, ma nagu ei saa muud moodi tehtud sellepärast, et kui ta magab, siis need nõud kolisevad, ärkab selle peale üles ja kostub sinna. Ehk siis nagu ma pean mingit pidi nagu koristama samal ajal, kui ta üleval on, aga nagu ta näete, siis sellest väga ei tule väga midagi välja, sest ta on väga nagu, ta ei ole nagu üksi kuskil, et chillib üksi või teeb midagi üksi, et tuleb kohe mulle järgi. Ühesõnaga, nii et koristada on väga keeruline. Aijaa. Sa saad õppad veel, et pooled, mis mul alles on, et tõmbad ka ära. Okei, Mia. Läbe panem su multasi vaatama, emme teed käbe kõik korda. Emme teeb kohvi. Võtle, emme ja kohvimasin saavad läbi lampist. Ma ei tea, mis tal vahepeal oli. Ma vabandasin talle nii palju ette taha, et ta vist sai aru, et mul on tõesti väga kahju. Kuigi ma isegi tean, mis ta... Ma isegi ei tean, mida ma tegin, aga ma vabandasin ikka. No nii, vaata, paneme piiks. Ühesõnaga, ma üritan teda multasid saada vaatama ja siis ma üritan üli kiirelt ära koristada. Aga eks ole näha, mis sellest välja tuleb, sest ma olen seda mingi kolm korda üritan teha nii, et... Muideks võibolla veits läheb selle eelmise teemaga kokku, et ma vahetasin, ma lihtsalt taha, ma nagu... Mul ei maitse kohvi, kui seal ei ole suhkrut. Ma ei saa midagi teha, aga ma panen ühelusiku täie. Ja ma vahetasin pruuni suhkru vastu välja. Et natukene tervislikum, aga ega see nagu ideaalne pole aga. Ma tegin eile frikadelli suppi. Siit vaadates see ei näegi väga hea välja. Aga ma nüüd söön lõunat. Kell on 11.19.
Mia tutub mul seal. Ma natukene, väga natukene koristasin midagi. Väga natukene. Aga ma mõtlesin, ma enne söön. Sellepärast, et ma olen kõht nii tühi ja energiat on vaja. Nii et ma söön ja siis vaatan edasi kaua Mia mul tutub. On nagu nii kurb, et mul ei ole olnud teile väga midagi lahedat näidata ja olen siin lihtsalt mingi pläkutanud. Aga nagu noh, me oleme siia maailmalt haiged on ju. Aga see kuu tulevad toredad plaanid. Mul on üks secret projekt, millest ma ei saa rääkida, aga te kindlasti näete. See tuleb täiega lahe. Ja siis meil on plaanis minna tootepildistamisele Little Hugoga. Me broneerime ära studio ja teeme lahedaid tootepilte. See on plaanis. Ja siis tahaks minna Viimsisse muusikali vaatama, mida ma filmida ei saa, aga see on ka plaan. Ma ei tea veel täpselt, millisele ma minna saan, kõik sõltub sellest, kuidas kuhu, kellele ma miiakese jätta saan, aga õnneks mul see, kui tuleb asju, mida teile näidata. Et ei ole varsti enam sellised igavad, lihtsalt pläkutavad vlogid. Tittale lutis juhu. Paneme Tittale lutis juhu. Me käisime täna siis arsti juures Viimsis. Näitasime Mia kõrvu ette ja kuulas siis kopse. Kopsud on ilusad puhtad, ei ragis enam ega vilis, ega ma ei tea, mis kõik häält need tegid on ju. Aga kõrvakesed on meil ikkagist põletikus. Ja saime siis mingid valuvaigistid veel juurde. Valuvaigistid saime juurde ja siis saime veel mingi rohu. Ja ühesõnaga nüüd ravime neid kõrvakesi siis. Viime kääni kaussi. Panja, paneme siia. Teeme pesed puhteks pärast. Muideks ma teen väikse nii-öelda selle sissekande Mia söömisega. Ta nüüd sööbki meil nagu meie toitu. Et ma hullult kartsin seda, papistasin ja ta reaalselt, ma arvan, oligi, kuni ta oli 11 kuune. Ta sõi nagu neid 12 plus ja või 8 plus püreesid, sest ta nagu ei osanud nagu mäluda. Ta ei saanud nagu tükkidest jagu ja ühesõnaga, et panid tale selle mingi ala mingi tükkilise asja suhu. Ja siis ta mingi vaatas see tükk suus mingi. Vaatas lihtsalt seda tükki ja siis vaatas mind siis näoga, et mida ma tegema pean. Kuidagi millegi pärast minu sisetunne oli selline, et ma ei tahtnud varem. Ja oli jummal okei, sellepärast, et reaalselt ta esimese korraga, kui me proovisimegi täiesti sellist meie toitudel anda, siis ta sai sellega väga ilusti hakkama ja ma ei pidanud muretsema ega midagi sellist. Ma mõtlesin, et ma annan ka märku, et meil on selles osas edusammud tulnud, et me ei olegi enam püree, beebid. Ja kus juures täna me tegime Kehra lastaeda ka kõne. Esimese kõne siis, et me peame selle ankeidi ära täitma, et ta siis septembris saaks lastaeda minna. Ja augustis, ühesõnaga nad ütlesidki, et me peame selle ankeidi ära täitma. Ja siis põhimõtteliselt nad võtavad tasja kestimi ja nad võtavad meie ühendust, et me saaks siis augustis hakata nii-öelda nagu proovima, et septembris siis minna sinna kõige pisemate rühma. Ja nagu ma ei tea, kuidas võimalik on, et ta nii suur on, et hakkab lasta aeda minema.
No kuidas? Mingi tere, mul on laps, kes käib lasteaias. Ma pean harjuma selle mõttega. Ma pean harjuma, et ma ütlen seda lauset, et minu laps käib lasteaias. Emme hakkab nutma. Kakad või? Tubli. Tubli. Tubli, tüdruk kakka. Oi, kui tubli. Punnite, punnite. Oi, kui tubli. Sa oled valmis või? Ma pean nüüd hakkama kakat vahetama. Juh, hei. Meie Selveri tellimus jõudis. Tellisime, üritsime mingi nädala asjad ära tellida. See on mingi miialikas tappi. Mingi selline. Ja siin aga mingit riisi ja makaroni ja mingit lihtsia. Mial on neid on. Neid me anname talle, kui tal on näksi aeg. Neid ta veel sööb. Sellele piimale oli mingi üli ja pakkumine. Siis ma võtsin neid kohe hulgist. Need kestavad aeg kaua. Nagu ilusti niimoodi. Ülijad asjad, mida ma alati ostan nagu hulgi nii-öelda, on need salsakad. Meil oli ka jälle mingi pakkumine, et tavaliselt ma tellin neid kaup 24-st ja mitte neid, vaid neid Aquaomi, ma ei tea. Aga nagu nüüd mulle meeldivad need sensitiivid rohkem, ma ei tea. Terve see kuti täis on need põnniööpudrud. Nagu siin oli vist neid 78 tükki või? Palju me võtsime. Oh my god, kuhu ma need panen? Kuhu ma need panen? Noh, mahtus. Selles mõttes. Jah, mahtus. Okei, ma praegu vaatan, et ma mäletsin, et ma panin mingi 75 tükki vist neid pudrusid, aga ma vaatasin, et seal ei tundu tegelikult 75 tükki olevat. Ma vaatangi, et neil vist ei olnud poes nii palju, et meile panna. 39 tükki oli ühes pakkis siis, et me ühe pakki nüüd saime. Ja siis teist pakki vist neil ei olnud ma kanda meile. Neil oli isegi veel asju, mis oli puudu. Et mille eest me saame siis raha tagasi. Nii et me ei saanudki kõiki asju. Aga ei ole hullu. Sul on haamer ka vaatas, et hamriga ka, kaks, kaks, kaks. Tee hamriga, kaks, kaks. Tubli, tubli. Tee kaks, kaks, tubli. Ai, kui tubli. Kaks, kaks, kaks. Ossa, ossa. Näed, siit võtta, alt. Võtta palju, alt. Pane tagasi. Ja nüüd pane sellega toksi. Toksi, toks, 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 toks. Sellega toks, toks, toks. Ossa! Ossa, kui tubli! Ja võtta siit pallid, siit alt. Tubli! Mene siia. Tubli! Siin on veel pall, vaata. Täna on juba
5. või 6. märts, ma täpselt ei tea. Aga mul praegu nii on tutub, ma hakkasin sööma hommikupudru. Ja ma mõtlesin, et ma tulen siin kohal, lõpetan selle vlogi ära, et homsest hakkab pihta tegevus. Tegevus otsa. Nii et ma mõtlesin, et ma võibolla siis võtangi kokku, et see oli selline jutuvlog. Väga palju jutustamist. Ja järgmine vlog tuleb siis põnevam õnneks. Nii et ma loodan, et sulle ikkagist meeldis mu tänane video. Kui sulle meeldis, pane mulle ka väike like, siis ma ka näen, et sulle meeldis. Olge tublid, olge hoitud ja näeme juba järgmises videos. Tšau!